Jou, täna me oleme siin Eesti Teadusagentuuri õpilaste festivalil. Ja me vaatame, mis kreisi asja hakkab toimuma ja kohe näete, mida me näeme. Teadust! So scary. Miks ta ründab mind? Oh, hell no! Yeah. Oh my god. Ma ei tea ausalt, ma ei tea. Mul on siin tegemisi, et ma ütlen praegust pigem ei, aga... Ei saa teada. Praegust me saame siis käe paelu. Mida? Facebooki. Aitäh. Ja läheme, sa võid ees minna, jah, et siin avamine, jah. Ja me olemegi siin, jah. Siin keskel on veel vabu kohti, žüri vahel, tulge võtke siin kolmad kohad ära, kus ei ole žüri kirja peal, see järelikult on vaba. Näite korra kaamerasse, mis mu see, see on Chris Poisi nagu galerii, lihtsalt salapildi must endast. Let's go Samsung. Oota, vaata nüüd, vaadake, te olete mu esimest influenceri storyt. See mingi boomer. Filmista. Oh my god. Teadus. Jou! Vulkaan! 2024. aasta õpilaste teadusfestivalile. Mulle meeldib Shrek 2. Pauk tuleb vist. Ma kardan. Ja mina kardan. 5, 4, 3, 2, 1. God damn! Ma jäin vist kulmust ilma. God damn! Oh, zombid. Tervist, et küsiks teilt kolm küsimus kiiret kogu asja kohta, et milline oli sinu kogemus üle 20 aasta tagasisel õpilaste teadustöö konkursil? See kogemus oli, ma ütleks, päris õpetlik, et ma sain väga palju uusi oskusi ja tegelikult õppisin ka enda kohta. Seda, et mis moodi sellises võistluspinges asjadega hakkama saada. Mis innustas teid ja Mihklit konkursist osa võtma üldsegist? Eks me otsisime Mihkliga, ma mäletan väga tihti võimalusi, et mingitele konkurssidele minna. Sest see sundis meid ennast mingi teemaga ennast süvitsi kurssi viima ja loomulikult konkurssidel on auhinnad. Ja mäletan õpilasena, et konkurssi peapreemia oli vist 1500 krooni, mitte eurot. Eks see on umbes tänases rahas veidi vähem kui 100 eurot. Eks siis see oli suur raha. See oli suur raha ja see tegelikult ka ikkagi innustas ja loomulikult see, et sa saad reisile minna Eestist väljapoole. Mida see konkurss mulle andis tuleviku tarbeks oli, andis väga palju uusi kontakte. Et inimesi, kellega ma muidu võibolla ei oleks kohtunud. See on selle konkursi tõsine väärtus, et sinu suhtlusvõrgustik laieneb oluliselt. No selge, aga aitäh teile ära vaigu. Ja kui saad tülitust. Tervist. Tuleme jäädvustama. Selge. Ühesõnaga, ma tahan näha igasugused pauke, mis toimuma hakkab. Ma tahan kõiki näha. Ma ei tea. Replay that, kui räädi pauk. See on nagu mingi Oppenheimer. Ikka oli sama mingi tuli lendas pähe. Jumal, sul tundsid see soojust või? Mis asja Oppenheimeri? Ei. Niisugust vaikust, et kõrvalakku alustada. Ma loen kolmeni, olen hästi vaikust.
We just got a huge avatar update in Fortnite. Oh, ei, ma kardan, lähme ära. No proovime ühe korra veel. Tere! Nüüd oli kuulda, et see vaikuse minut siin võibolla võttis korraks kõigil hääle ära, aga nüüd saame selle võtta käima. Mina olen Eerik ja mina siis räägin teile tõepoolest siin särisevas. Elektris! Oi! Need juhtmed kuumenevad üle. Tänja. Kolm, kaks, üks. Oled sa elus või? Ei. Sa ei elus. See on crazy. See on crazy. Spider-Man peab kinni hoidma. See on pigem nagu Magneto, kui me räägime superkangelastest. Okei, okei. Kuulete, et kõva töögid on. Läheb ka kõmmi palli. Kõva skeevi. Kõvad hakkavad valutama. Ja meie aeg on juba ka otsa saanud. See on kuuli pildur. Väga vinge. Kris, kas no. Piiti saaks teha? Ei, aga mul on küsimus. Oli äge või? Jaa, väga. Kümne, paljast kümne? Mitu kümmet? 9. 90, väga hea. Joo, tervist. Mis siin on, võid rääkida? Raag ritsikad. Ritsikas, jah? Kas ta on sõbralik? Jaa. Oh my god, oh my god. Ta on väga kerge. Juhu. Oh my god. Kas sulle meeldivad siuksed loomad? Jaa, mul on kodus ka 8 tükki ja suuremad. Miks ta ründab mind? Meeldib see käe peal olla. Ta lemmik toit on meil siin... Kris poisis ja šlõkk. Väga äge. No võt, aga aitäh sulle. Väga äge oli. Mina annan sulle... Sina võidab minu arust. 10-10 punktid. Aitäh. Võibolla mina korra mingi peitu või ma ei tea, aga see on võimatu. Mäs jah? Põgeneme ära või? Korra. Käime ära või? Ei, ma mõtlen, põgeneme ära korra või? Võib! Tänan, mille aastama hoolise, ma ei vastus samale moodendi. Ma räägin, see ei tööta. Sulle tagu, see on olukord, et kõige käest ära sõndist. Me peame jah korraks võibolla hingama siin kuskil. Tervist! Mina kui mitte väga tark inimene, tahaksin teada, mis tähendab mobiilsed päikesepaneelid? Mis need on? Jah, põhimõtteliselt mobiilsed päikesepaneelid on lihtsalt päikesepaneelid, mis liiguvad. Eks siis mitte, et päikesepaneelid ise liiguvad, aga liikuval siis süsteemil või masinal siis minu puhul. Minu puhul on see trimaraan ja uurisingi seda, et kui palju siis muutub siis nii-öelda päikesepaneelide efektiivsus, kui nad on paigal versus kui nad liiguvad. Kas see on mingisugune rataste peale, kuidas ta liigub või mis see masin see täpselt on, kas jah, kuidas ta liigub? Nagu mõõtmised tegin mitmelt moodi, tegingi tegelikult nii, et ma teipsin selle rula külge ja siis nööriga vedasin seda muru peal ringi, et siis nagu imiteerida nii-öelda lainetes liikumist. Päris testi tegin ka Pirita jõel, kus ta sõitis siis vee peal. Ja kas see oli siis efektiivne siis sinu selle arvamusele, kui ta on liikuv? Kõige väiksema mõõtemääramatusega testil oli siis efektiivsus 17% madala. Eks siis natukene vähem efektiivne ja Pirita jõel oli lausa 66% madalem. See ongi C-paatib TalTechile, järgmised õpilased saavad seda enda uurimistöös kasutada, seda optimeerida nii-öelda. Olete targemaks saanud ka täna või? Kas olete targemaks ka saanud täna? Olete, jah. Natuke, vaata autogrammi vahel. Olen siin palju targemaks näinud. Oled, jah. Palju. Ütle mulle üks tarkus, mis sa oled siit saanud täna. Üks teadmine. Kunst on lahe. Kunst on lahe. Väga õige. Ütle üks tarkus. Jaa, nüüd enne pilti ei saa, kui ütle mulle ühe tarkuse, mis ta täna õppinud. Nii. Enne pilti ei saa. Mis teed siin? Jaa, Rasmus. Rasmus. See on minu klassimend Rasmus. No ma tulin pilti tegema. Rasmus tuli pilti tegema. Kes te ei olete, vabandust? Nii ja siin järgnevas kohas siis kaameramehel läks mikker meil pärast pekki ja ma loen lihtsalt peal, mis me tegime. Me nägime hammaste pesu, rääkisime hammaste pesemisest 2 korda päevas, you know, ja siis nägime kõigetat lauamängu Eesti ajaloo kohta, see oli väga vinge, ja.
siin on siuke värk. Seda ma tean. Nii. Siin on ka midagi, mis, kes sellega tegeleb? Meie tegelemegi. See on robotikorvpall. Robotikorvpall. Robotiga tuleb saada pallkorvi. Oh my god. Ja. Ja, natukene kruisin ringi siin. Ja. Natuke driftin. Okei, okay, nüüd on... Ei lebo ju. Ei, nad on nii palju teinud, kui nad pannud. Ops. Võin astuda siia peale või? Jah. NBA. Kus on kutse? Siin ma olen. Uus LeBron. Keegi pole saanud sisse varem, jah? Ei, täna see vahe jooks üle. Palju on mingi alkohol lapsed. I'm him. Nii, siin saab, mis siin taha saab siis? See on nagu plastiku asemel on taaskasutatav. Oot, see on nagu, see on ekraan siis või? Jaa. See on nii haige minu mõelest, et see... See näeb välja päriselt nagu, ma vaataks paperit. Ja see näe välja nagu ekraan ja see muutub. Mida pekki? Eks pean päeva mingi subscribe vaata, aga lihtsalt hashtag Chris Boys nagu. Lihtsalt hashtag Chris Boys. Hashtag. Jaa, aitäh teile. Kus on samas seal kumis teemsest ka? Oh, wow. You know, I'm something of a scientist myself. See on see appukorna küsi. Jaa, meil on teile paar küsimust. Kas te teate midagi Tartu loodusmaja kohta? Tarka loodusmaja kohta? Jaa. See on loodusmaja? Jaa, aga meil on teile paar küsimust. Nii. Et kas teie teate, palju kilpkonni on Tartu loodusmajas? 7. Õige. Ei ole! Joo! That's crazy! Ma tegin ennem sinuga pilti, aga mul ei tulnud see välja. Teeme uue varsti oota. Nii. Ei, praegu ei saa. Kui sa ütled ühe... Kui sa ütled, kui vana on Eesti Vabariik, kohe praegust numbriliselt? Õige vastus on siin. 106. Aga öelge, mida vaated peaksid praegust kommenteerima, kui video meeldib. Küpsis, kommenteerige küpsis. Küpsise kreem. Kommenteerige küpsise kreem, kui teile video meeldib. Küpsise kreem. Davai, aga oota. Tervist. Me oleme kaua ootanud seda interviud, sest su teema tundus väga huvitav meile. Taustamuusika loomine kujuteldavale videomängule, mille tegevuskeskkonnaks on kool. Ehk siis räägi natukene, mis sa tegid selle uurimustööga, mis sa uurisid? Ma uurisin muusikapsühholoogiat ja videomängu muusikat ja selle arhitektuuri. Ma tegin tegelikult, ma kujutsin ette, nagu mul oleks videomäng, siis ma tegin sellele taustamuusika, kui see videomäng räägiks koolist. Neid saab siit kuulata, on ju. Okei, näite seda, siin on olemas need QR-id, ja sellest peab tegema pilti. Võtta video, ma pärast kuulame üle kõik, siis vaatame, kui välid on. Mulle väga lihtsalt meeldib videomängu muusika. Ma mõtlen, et kui ma saaks teha mingile videomängu muusikale, siis videomängule muusikas saaks lihtsalt imeline. Mis su kolm lemmikud videomängu on, kus on hea muusika? Mulle väga meeldib Minecrafti muusika. Jaa, välid. Ja mulle meeldib ka Valorandi taustamuusika. Okei, see ka välid. Ning muskõi öelda, mulle meeldivad väga palju muusikat. Minu lemmik üks žanr on Nintendo muusikad. Nintendo muusika on nii hea. Okei, aga aitäh sulle, oli väga äge uurimustöö. Tänan, palun. Davai, läheme edasi. Aitäh sulle. No nii, ja sellega saigi meie äge päev ühele poole. Lõpus anti ka auhindu kõikidele ägedatele tegijatele. Ja kui tahate veel näha ägedat videoid siin kanali peal, siis pange like saab ja näeme teid juba järgmise videos. Ciao, pleau, miau.